Thaum tsis tau mas thiaj txawj sib hlub, tau nkaus mas thiaj txawj sib ntxub. Ntawm no kuv yuav muab kuv lub neej coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog, lossis tau ntxias me tub me nyuam hauv vaj hauv tsev kom lub caij lub nyoog txhob ntev ntev. Es kuv yuav muab kuv zaj neej neeg no los tham tau mus zoo li cas los peb, nej los nrog kuv koom los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus, seb kuv muab tham tau mus lom zem npaum li cas. Es peb, nej thiaj paub hais tias kuv tham tau lom zem npaum li cas na ib tsoom phooj ywg. Zaj neej neeg no kuj yog kuv lub neej es kuv muab tham rau peb sawv daws tau kawm tau mloog lawm, es seb nej lub neej puas zoo li kuv lub. Es yog nej lub neej ho tsis zoo li kuv lub los kuj haj yam zoo, ho yog nej lub neej zoo li kuv lub los thov kom tsuas tau txais kev kaj siab lawm yav tom ntej xwb. Nov yog kuv tus phooj ywg sau tuaj rau kuv hais txog nws ib tug phooj ywg lub neej. Nws hais tias, kuv yog ib leej tub ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Peb ua neej nyob kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej vam vam kuv kawg. Kuv yeej yog ib tug me tub uas mloog lus thiab txawj tej nyuag kab lig kev cai, tej nyuag kab tshoob kev kos puag thaum tseem hluas hluas los lawm. Thiab thaum kuv lub neej tseem hluas kuv kuj mus yos yos hluas nkauj thiab kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj. Ces kuv tham tau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd wb kuj sib sib hlub kawg li. Mus qhov twg mas tuav tes rawv thiab tham lus cev ncauj ncuv. Ib nyuag tshav kub xwb los niam muab lub tsho los kwv ob leeg mus. Yeej tsis pub kom tshav kub nws thiab tshav kub yus li. Ho nws yuav noj ib lub qhob noom xwb los yeej ntxo faib ib qho rau yus noj. Mas sib sib hlub kawg li, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tsis pom zoo rau wb sib tham vim rau qhov hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd ncauj liab liab heev ces kuv niam lawv kuj ntshai tsam yuav tau los tsis hlub kuv. Tiam sis kuj sib sib hlub kawg ces kuj sib tso tsis tau. Wb kuj sib tham sib tham thiab cov laus tsis pub sib yuav li lauj, ces txawm cov laus yuav ua li cas los wb yeej nyiag ntshis kev tuaj sib ntsib kom tau xwb. Ces ua ua tom qab no txog thaum wb yuav sib yuav kiag, ces cov laus tsis pub li lauj. Kuv twb coj kuv tus hluas nkauj ntawd los txog ntawm qhov rooj, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam lwm qaib li, ces kuv kuj tau coj kuv tus hluas nkauj ntawd thiab kuv wb mus noj tshuaj tuag. Tiam sis wb mus ces wb ho mus ncaj rau pem roob uas txoj kev cov neeg tuaj mus txiav txiav taws. Ces thaum wb mus noj tshuaj de tau kuab taw hnyuv los noj, ces wb nyuam qhuav noj nyuam qhuav pib qaug xwb ces kuj ho yog txoj hmoo muaj thiab kuv tus txiv hlob mus txiav taws los, ces txawm pom wb thiab muab kuv noog mus noog los noog mus noog los ces kuv txawm qhia hais tias twb yog kuv coj nws los txog nram tsev nrad wb yuav sib yuav, tiam sis kuv niam lawv tsis kam es wb thiaj tuaj noj tshuaj ntawm no lawm. Ces kuv tus txiv hlob ntawd kuj muab wb coj los nram tsev no thiab los qhia rau kuv niam lawv ces lawv thiaj cawm cawm thiab lawv kuj muab tshuaj los pab pab wb ces wb kuj zoo rov qab los. Ces lawv kuj cia wb sib yuav thiab wb kuj sib yuav sib sau los ua ib yim neej nyob. Wb kuj thaum nyuam qhuav sib yuav tsis tau muaj me tub me nyuam ces wb kuj sib sib hlub kawg. Tiam sis tom qab no thaum uas kuv niam xiam tag lawm, ces tshuav kuv txiv xwb ces wb kuj muaj li plaub tug me nyuam lawm. Ces xyov yog vim dab tsi, ces wb kuj pib sib muaj lus thiab sib cav sib ceg. Ces niaj hnub sib ceg lawm xwb los ua ua ces wb txawm muaj ib tug me nyuam ntxiv thiab. Wb muaj tsib tug me nyuam ces kuv poj niam niaj hnub cem kuv. Ces yog yuav los noj mov ib rooj mov ua ke ces yeej yog yus mloog poj niam cem thaum pib noj mov mus txog thaum yus tsau. Ua ua li ntawd ces kuv nyob tsis taus li lawm lauj. Ces ua ua los tau ob xyoos tom qab kuv txiv kuj xiam lawm thiab. Ces kuv tshuav kuv thiab kuv poj niam thiab kuv cov me nyuam peb xwb, los kuv poj niam tseem pheej niaj hnub cem kuv tas zaj tas zog ua rau kuv nyob tsis taus thiab tiv tsis taus, ces coj mus hais rau neej rau tsav thiab coj mus rau kwv tij ntuas ntuas wb los yeej hais tsis taus li, vim rau qhov kuv poj niam nyaum nyaum heev li lauj. Ces ua tsis tau li cas li ces kuv thiaj li ua ib siab mus ua ib lub tsev nyob puag nram kuv daim teb, ces kuv thiaj li coj ob tug qaib thiab coj npua coj pais zov puag nram kuv daim teb. Ces zov ces nyob tas niaj tas xyoo nram liaj nram teb, ces yeej tsis los tsev li. Poj niam me nyuam los yeej tsis tuaj xauj, mov tag yus los ev yus mov thiab rov qab mus nyob nram liaj nram teb. Tej ris tsho ces hnav rawv tib ce qub, muaj li ib ob ce ris tsho ntawd hloov mus hloov los, hnav nto plaub tsib xyoos los yus yeej hnav yus ob ce ris tsho qub. Mas ntuag ces yeej tsis paub hais tej ris tsho hnav ua liaj ua teb ces ho ntuag zoo zoo thiab. Ces tsis muaj koob ntxiv li mas xuas riam hno ces muab hmab pav rau nyob, lam nyob nram liaj nram teb mas hnav ris tsho ua puab ua piv xwb. Ces tu tu siab kawg li, ces kuv kuj tu ib tug nyuj rau nram teb thiab. Ces txawm txog ib xyoos tshiab noj tsiab peb caug los yus tsis los los tej poj niam me nyuam lawv yeej tsis tuaj xauj yus tsis quav ntsej yus li lauj. Ces tu tu siab ces kuv kuj ua ib siab nyob nram teb. Nyob nyob ces kuj yog txoj hmoo tsis muaj thiab, ces kuv kuj ho mus de de zaub nyuj, ces kuv txawm ho mus poob ib phab niag pob zeb, ces kuv txawm ho qis kuv ib sab niag tes lawm thiab kuv kuj ua tsis taus noj li lawm. Ces kuv rov qab los ces kuv tus poj niam lawv cem cem kuv tas zog, cem ntiab rau dab rau tsov, cem txhub qhov ploj qhov tuag xwb nkaus li lauj, ces kuj nyob tsis taus. Ces kuv kuj mus nrog tus no nyob ob peb hnub, nrog tus tod nyob ob peb hnub, nyob nyob tsis taus ces ua tom qab no kuj yog hais tias kuv kuj muaj muaj mob kawg li los yeej tsis muaj leej twg xauj li. Poj niam me nyuam tsis xauj yus ces yus mus nrog luag nyob xwb, yus tsis zoo nroo, tsis zoo hais ces kuj mob mob tom qab no. ces kuv kuj ho zoo thiab ces tu tu kuv siab kawg kuv thiaj li ua ib siab khiav tuaj mus nyob hauv nroog no. Kuv tuaj nyob tsaws khoom thiab ua zog noj. Thaum tuaj ces txom txom nyem kuj tuaj thov khawv noj ua ntej ces kuj tuaj ua zog. Tsam no kuv kuj tuaj nyob hauv nroog no ces kuv kuj ua tau ib lub me nyuam tsev thiab kuv nyob kuv ib leeg hauv no, tiam sis kuj muaj cov txiv hlob cov me nyuam lawv kuj tuaj nyob hauv no thiab ces lawv kuj yog los nyob dai lawv ces kuv kuj ua ib siab tsis rov qab mus tsev li lawm los kuv cov poj niam me nyuam lawv yeej tsis noog kuv moo li lawm. Ces kuj yog ib lub neej uas kho siab lossis yog ib lub neej uas tu tu siab kawg li es kuv thiaj muab coj los tham rau nej sawv daws tau mloog xwb. Es txawm kuv muab tham tau tsis ntxaws thiab tham tau tsis txog li lub neej tiag tiag los thov nej zam txim rau kuv thiab. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej los mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog thaum xaus no. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas tseem ceeb es nej tseem qee zias los mloog kuv zaj neej neeg no thiab. Es ua tsaug ntau.